sesuatu tapeubuet na tujuan hana sia-sia, teumasok teuprek breueh padé bunoe. Hana geukheun mubazir, karena hinan na tafaul, na sempena, meunan cit bak bulukat, meunan cit bak ôn sinijok, dan seterusnya, pha-pha manok untuk watée peutijak manok miet geupeu pha manok, manok pih manok maté. Hana lé udeb, nyang paih kan manok udeb, apa grop-grop ateueh aneuk miet na ibeudôh ban beungoh jak kireuh ék manok. Manok ka ikireuh ék, buka toko istilah kamoe. Manok ibuka toko, trok aneuk ipajoh. Peue-peue nyang jeuet ipajoh inan. Jadi hana geukheun mubazir, karena na tujuan, dan tujuan nyan geuridha lé agama geutanyoe. Cuma awaknyan hana ibeuet kitab. Lam Quran hana peusijuek. Sijuek na, peusijuek hana. Tapi na buet Nabi. Nabi watée geupeunikah Saidina Ali deungon Fatimah, geucok geulakée ié saboh bangkong. Geurajah, geurudah i babah. Rajah jih, "Allahumma inni u'idzuhu bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Keu Ali. Watée keu Fatimah, "Allahumma inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Nyan doa peusijuek nyang warid daripada Nabi. Itanyoe watée tapeusijuek keudè bék nyan takheun. Ha, tapeusijuek moto bék nyan takheun. Nyan meunyoe awak Aceh meunyoe iteumeung hadis nyan han jibalek-balek lagée Nabi kheun laju. Takheun peusijuek meulasah pih, "Allahumma inni u'idzuhu bika wa dzurriyyatahu minasy syaithanir rajim." Pane dzurriyyat jih meulasah. Hana aneuk nyan. Cuma watée Nabi, ié sagai nyang na. Geutamah-tamah lé ureuëng nyang tamah nyan na dali, na sempena droe maséng-maséng watée trok bak geutanyoe. Ilôn ka lôn peubuet uroe nyan watée peunikah ureuëng nyoe di Mudi. Hana pakék ôn kayée, hana pakék breueh padé, pakék lagée Nabi peubuet mantong, bék le that urosan. Bak ureuëng dayah tayue mita ôn sinijok hana itupat. Ôn nyan na leueng sambo pih hana itupat. Bulukat ka buet ureuëng-ureuëng bak soe bulukat. Ka keuh teucok. Cuma nyang han lôn jeuet peurtama rudah i babah. Karena lôn nilai lôn bék an Nabi ulama gohlom dikira. Cuma ibarat ureuëng tuha peugah, meunyoe hana siwah lam blang, darut canggang pih jeuet keuraja. Takira darut canggang. Lheueh nyan Nabi lheueh geureutek bak dada maséng-maséng deungon doa bunoe, geuyue gisa keue, peue nan, likot. Geuyue gisa likot, ié nyang teusisa bunoe geusiram. Nyan han lôn jeuet peubuet, cit takot beungéh awak nyoe. Basah bajée untuk meunyoe tasiram, ka reutek lé, bunoe reutek ngon jaroe. Oh, dudoe geusiram bak rueng. Nyan dali peusijuek seucara umum. Ya, bék batée dipeugah lé awak nyan hana geupeubuet lé Nabi, teukeujot laju. Gohlom teuntée beutôi nyang awak nyan peugah. Nyang ka teuntée beutôi ata geutanyoe peugah na lam kitab. Awak nyan sai hana lam Quran, hana jadeh. Hana lam Quran, hana lam hadis. Nyoe ka na tabarô kheun Al-Fatihah lheueh seumayang, hana bak Nabi. Ya, ata sipurée ka timoh purée lom ya. Padahai nyan kon keuadaan seumayang, meunyoe geubaca doa panyang, treb. Nyan saban Al-Fatihah nyan lagée geukheun lé Teungku Imum, hai, nyoe sang na ho keuneuk jak meudoa maséng-maséng keudroe. Keu kumandolah deungon Al-Fatihah. Artinya, nyoe hana pimpin doa, meudoa maséng-maséng. Lam Fatihah na doa, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim." Awaknyan nyan ayat Quran kon doa. Na cit nyang doa meusti tajak tueng tarekat bak teungku. Nyan ayat-ayat Quran kon doa. Padahai nyang paleng jroh doa nyang na teucantum kalimat jih dalam Al-Quran.